Misilidun ko xada yiga. Xo ga na tu. Aha. Sadaxa bogu mono xo de kuntu intonni koy. Xa ga na ɲi mi sirelli nan daga miside sadaxa n caxundi, gorono n caxundi, ma limami n gujandi. I da ke ɲa konara. Xa ga na kama ŋari tani gorono ŋutu a di na. Konta nda kulli. Yogo an tindi de, tindi ke wara ma limami nga sujudi noxo be. I wutu an daga i na kama. Lenki dangi halando kume ga na ro na ɲimme samba. Gelle a kama ɲimme a sadaxa ga ne xada di sadaxan xata baka xa misiden di. Yo, wa, be, ando kamanton daga na daga miside, bitigi daga, bisigiti mpa na daga misiden di. Tayi, sadaxa ni. Xa sadaxa bogunu moxonu wadi kuntu i to ɲani koy. Ho ho gani mushriku, sadaxa bogu, ada harami silaminu maxa xana yiga. A harami misidi gumu maxa xana yiga. Jinna gumun ni sadaxanun bagandi. I na kamen goro xulle, goro xullen duro, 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 kamo hilli hunce, kamo karage hunce. Goron pu hun duro, duro, goro xulle. Mani sadaxani. Konda ken konata. Ke ti Alla n sadaxa. I ku ŋarini misidi kudi. Sere benu do ku ŋarani xada kina xada yinday adanda. Goro xullen duro, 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 duro. Goro dumben bane, bane, bane. Jinna, Alla n sadaxanu heti ko. Mushrikun sadaxanu ɲani koy. Sere be da gari xada kine, a na wutu. Xa ga da ɲi no sere be da gari xantatu. Masha Allah, xadiga. Xa sere be do ken gari manda gelli an ga goron sadaxa bagandini. An ken koray ma goro xullen bane har ho dumben maxaradi. Goro dumben duru, duru, duru hari ho xullen maxaradi. Iran xullun duru, duru, duru nguso sikko karago dagi soxunde almami mpalasinga. Salli xillana ndura. Gellan xo gana salli xillana nga. Sere be gara an duguta salli xille nga ta tappo da horan kittendi. An ware ko yarna barake randi. Kundum be de. A, ke ga, ndi ɲimme nda kina nga ta lillahi, a wa ɲimme. Xa iti na kini salli xillana ɲa, maɲa hiti salli xillana. Anda da, maxa kella ga de. A da konanda de. Iti maɲa hiti salli xillana. Iti na sadaxa kini salli xillana nga. Mushrikun sadaxa ɲa hay. Iti na a kini almami hallanke ɲa. Maɲa hiti almami, iti na ki ho satexi almami nga. Mani ganda xerere almami nga. Bo kuni hilla kapin sadaxanu ɲa. La, la, la. Kunta yigene. Tayyib. Allahu subhanahu wa ta'ala, mushriku ri ra hiti misidey. Mushriku golle ri ra hiti misidey. Misidi dun konni xata. Humbenu go sallini xa maxa misidon di, i gollu ŋoni kuy xana nasiha ɲa ɲana kunda. Tuwano nda ko, an ga yogo ɲini, a do xotonte misidi pindi. Xa mushriku ɲani, a na ɲa yimme yogo a xaranŋe, an tatu. An nan noxo ɲa xurandini kenda. Na golle ke Alla mbatuku, na jakkiti kunŋa ni fasanŋuntaxun kodada. Xa n pay tampini xa huwa de. Wori an tanga kedi. An golle ɲani ke, na ke toxanŋa. An ga mula na ɲa silami ŋa yigo, ɲa silami ntonŋu manŋa. Ke do xoto be an pay. An ŋo sallini, an ŋo rini misiden di, an ŋo salli xirini, an ŋo misiden ɲa. Mais an ke, an golle ŋa ke kamma. Na ke toxanŋa, kahiri ɲana. Alla haju suntan batiyey. Ay me gana ken to awa walla. A gana n gaja. A ken makka na n gaja ŋa ti kafira wa, an ke ɲa n gaja ŋa ti ya, n kan na gaja ŋa. A pakoto ko n tan to ŋa. Ay, a ga kana gajana. A ga da hutunu na dege noxo be na hutana ke ɲana. Ko silama ko ken to ku maxa. An gana hari be to ŋo kundo a gana ŋari ɲa ŋa maxa ta. Hare sere be no gana ritini, wara, an ke da tonŋu, an ke da mbaraje, xa da toxono, xa da warano. Ke hedi tonŋu hede. Xa ka hini tonŋu me ke ina gaja, ke tan na ke ɲana. Ŋa ɲana ko, tonŋu ɲana maxa de. O ku me to ko nta kenda, ga ke ɲana. Tubi ma kenga hanna re wara. Soro hilli sikki ka hayya, limamin ka ya sal, sere be gani, mani kabonay, mani santunay. Na ma kampo murno bane. Xa ken na hujuxute a maxa. Ti bare manda daga, a di daga kahiri ɲa, a di daga muno battana ɲa. A da konanda do mani, xa da tirindi. Ko go adana, a wara toxono. An ke noxo don kolla gon baraje, baraje, a baraje ŋalla yi kundum pede. Xa ka hay xana tonŋu gaja. Ya ayyuha alladhina amanu kunu ma'a sadiqin. Alla da kundu a koni. Tonŋunten go no kumbe a gana tonŋun ko i gana fitina maxa. Xa da tonŋunten de maxa an ka hay. O yere ke, i wa kayina nga jalle manga nan campa de, an da n tonŋu, nan xata, nan bonondi. Wa, duna xinxen nan golle ji jikkunni ke ay. Silamaxu ke ya ma moyo maxa. Wajibi hadamaren men na tawhidi ŋutu tan sondomen ŋa. Duna yere wuccunne. I gana an tudu ken na ɲa an daga. An daga halle ani sere gabe nan tu. Ti kallana i ti konkara, yo, maxa mbane ani de, maxa mbanka gume ani de. An ma ɲa tugeni, nti kari hulana ne galle meɲeni, kari hulana mama ani kari. Kumpantu na an kara halle ya, ke tuwanen ma sirono. I hampata mpancini, sere gabe nda i garan duwawu ke imme de, an gani sere be. An da mbire ɲa de sanan kara kumpantu, hexaramba, a do karina ke ya, na ke ya, na ali halani ke. Kumpantu an bire di, ntaxantunu. An na mane murunu duna di yere. Tonŋun dangi halle. Naam. Allahu subhanahu wa ta'ala, Ay komo buru, buru, buru. Kome nta ɲiɲe ke yaxe kamma ga mbura Alla tanan ba tananga. Mushrikun billah. Kamane nti kun ga na ro jahannama di to xadiya. I nta bakka. Naam. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Sere ya na Alla misidun kurana, na xide bagiya, ni ɲi dagaranga. Sere benu ga tongondi ti Alla yi, mu'minun billahi, man amana billahi, sere be tongondi ti Alla yi, bi wahdaniyati Llahi. Ti Alla bana gan kaxunga, a tongondi ti kota lagarenga nanti kallen palle, o gilli, o daga siga Alla jomme naxa, o tirindina, o korosina, o tugana. Ke sikka ma ga nta sere benu maxa. وأقام الصلاة. Aha, a na ɲa kamanda sallen cigindi. Na, da sallen cigindi ya de, wori. An ga na Alla nta ɲaana dina ke dunke, amma sallen cigindi de. Salle ta pirti partana. Mumini ɲa ni, a togondi tallay, a togondi ti qiyama liyenga, kamane mati wa salla, la, wa aqama. Wa aqama salata dawama, dawama, a dume ala iqamati salati kayfiyatan waqtiyatan. Ɲa moxo a do waxati ganke. Haliyatan salle moxondi. Na. وآتى الزكاة. A na ɲa kamanda jakkan xa kini bakina burendiya de. ولم يخش إلا الله. He, a na ɲa ma kanu hotane Alla ga he. A kanna Alla bane. An nta Alla mpin toxono tage hosu dangani. Na Alla batiye ŋara tage honda. Walla na Alla kuteye ɲa wari tage honda ko. Na ɲa Alla xa da kaba. La. Sere be ga nta kanna hoho Alla bane ga heti subhana. وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Wajibi kuɲa ɲana kandantonga. Asa ga na ri kunu mufassirun tandangani asa suga kundu bi mana wajib. Ame wodi kuɲa ɲana kandantonga. Kuji kunu gana maxa fugu sere be di. Ku ana tongun kamma, i yana kande killen kamma. Kebe gani siratal mustaqim. Naam. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام. I ta sababu no jolon ni. Wori Allah subhanahu wa ta'ala be ga do taga gotu, maɲantondo, sere siru, a ga i na kahirinu ku jikku buruku bangandi. E ya hay jikkunu ɲa kono kundu. Be su yimme jikku ke gana kono an ga tawo, an ga to, a ke ke mbane ke. A na di ɲa yi. Hantini annabi da di ɲa xetu. I ti Muhammadu kama, yabo, awa i no jikku buru buru burun ko. A ga kubenu kono jikkunu ɲani. I ma kute de. Xa wo jikku sirun toxono ga hisuru benu ɲana manda ga dangini kunga. O ku wo yana Makka haramun di yere, Alla haramu ke di yere, o yana yere. Mukkunu ŋa na ri hija non do umra wutano. I yanxano ye, i jatiginu no ye. O yani minindini, o yani yigandini, o yani bisimillana, o yana ri Kaba hetu hatana, o yan kippe na hohoy. I o da kumpi sura ga ganta kun kono. Tayyib. Parce que hi sirentano kahini kahira ko ŋa do na kello kilendi de. Wori ku xayida no wo maxa. Na sere ɲa du doxotonte. I ga jakkini. Ti honnan cire ɲani. Ti nuxudun xulle ɲani. Ti maren liŋe ɲani. Sumpuran liŋe. Maren xantandana. Ti kun jakkindu menu hadamaren killu. Na jakki, na jakki, na jakki. An na ɲi jikkunun xasuwai. Mais kahiri ɲani. Mais mushriku ɲani. Munafiqi ɲani. Dina gumehe. Adan ke golle su bonno na hantay. Kafirinu ku hay Qurayshi ɲi ku dabarini. Banan segu nanti yawmu tarwiya, i yana golleni. Banan segu ŋani lenki, gelli gelli daru, i na jinu ɲa ganana nan daga tiya. Arafa, wori xumbane hadama ɲankira ŋano. Minanu i na daga kembireni jigino ɲa. Nan dagi i hagani taxundi no fi sabilillah. Harisa ken golle kontinante ɲani. Soronŋo million kontu ɲa wutu, na goli ɲaŋano ŋutu, na yigandu sorano ŋutu, na ji remoro kuno ŋutu, na faga jindo galasi mbane. Lillahi, xa kumbenu ga hiju ke noxondi waxatu gana, xa wa kinni soronŋa lillahi. Ke suni ya golle mbatten. I ti manne Alla ga dangino danko golle siruy. O yan kippene Alkabay. Wori Alkaba na a hetu hata iran xore kebe ga i na ray, na yamba, na timisirindi. I to ku dabarini. Kamane ŋo dangini kuyi. Anta ku kono. A telle yebo o munon batta. Awo sere karini. O re mbumbiranton bulunu. O wa sumpun bonondini. O wa sumpun kuttu. Sere su ga tubi, a ga Muhammadu dinandi. Haro sere ɲa gana ŋo gana toxono, to man toxono ti sumpu yo kontanga. Yebo Alla be sitoy. Mais a no wi surun xa ko. Allah subhanahu wa ta'ala wa bangandi do ngada Qur'an ndi. Nanti la hasanata ma al kufr. La hasanatan ma al kufr. Kahirin ke ɲa gananga. Hilla kapana ɲa gananga. Ho siren tano. An po siren da an po buren cunu ho burai. A ke ɲan sigi o Sheikh Sha'rawi, Muhammad Mitwalli Sha'rawi. A ti as-sayyi'atu fil Islam khayrun min al-hasanati fil kufr. Naam. لأن السيئة في الإسلام يغفر، والحسنة في الكفر لا يجزى. Hiburu ɲaŋe, silamaxun di. A yan pasu hisiri ɲaŋe ŋa kahiraxun di. Silamin pi bure ŋa xofarini. Kahirin pi siren ta tugenay. An go ni kahiri ɲa yi, an go ma ɲa dina ŋutu hana. Ho ho an ga dabari na sunu ho bure yi. هباء منثورا. Allah subhanahu wa ta'ala ti kam moxo yere. أجعلتم سقاية الحاج. سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام. Yala xa na hijanon xumarinde, na jinkini hijanon ŋa, ni minindi, ni bismillah, na jamu jama jimbagandi. Xa na ke ɲa ɲaana, وعمارة المسجد الحرام. A do misidi horomanten kurande, nanti xa taxunten na haramundi. Xa n kippe na gollun ŋa, xa na sorogana, mukkunu ɲankana xa yi, xa di togondi dudi, xa taxuranundi. Xo xa na ku gollu a ɲaana ba? كمن آمن بالله واليوم الآخر. Xo sere be ga togondi ti Allah a do kota lagare, ho do muminaxu ŋa ro no balanse di. La. Ku do muminaxu nta katini me. وجاهد في سبيل الله. Sere be togondi ti Allah, a togondi ti xiyamalliyen ŋa, a gaja di dinan batten ŋa في سبيل الله. Allah kille da, ma gaja hotana yi de. I dinan nan toxi maxa, bayil sere tana na dinan ŋutu. Dinan nan continue a avancer لإعلاء كلمة الله. Xa na ku do gungollu a katame, a seren jaki xafun kamma. Ken ɲa do Allah battana nan katini me. Mu'minin billahi. لا يستوون عند الله. Aywa, Allah i mera kiten kita ɲaxati. لا يستوون عند الله. Xa kunni katuma i moxo be galli ŋa xa da duna di yere. Xa Allah banŋe i nta ɲerono koy. I nta hari tintono me. والله لا يهدي القوم الظالمين. Allah nta soron kandana, ho be no gani toɲangundano ŋa siren kafirunu ŋa ni. الذين آمنوا وهاجروا. Allah subhanahu wa ta'ala soro be nu آمنوا بالله. Sere be nu ga togondi ti Allah yi, imani gankaxu surutunun timme maxa, تتوافرت فيهم شروط الإيمان. Muminaxu sartunun ga maxa fago kubenu di, a jikku ŋariya. وهاجروا, i sage nan pereko. وجاهدوا في سبيل الله. I le na jihadu ɲa Allah killen di, hi xoro sikki heti. بأموالهم وأنفسهم. Ti naburun ŋa a di yonkinu. أعظم درجة عند الله. Ku ɲa darajan nan xora Allah ne. وأولئك هم الفائزون. Allah subhanahu wa ta'ala ku ɲa ni taqi kitano ŋa. Sere be ya togondi ti Allah. A herego di dinan batte. Jihadu ɲanxa i gaja Allah killen di do dina sabatinden dangani. Kamanen ti gajaŋe ke xa ma ɲa ti hohoy de, i nabure a di yonki. Gaja ti immenu i da, immenu ga jihadu ŋa. جهادا في سبيل الله. I di naburen xa dépassé. Ku ɲa darajan nan xora kome su. Kuni المهاجرون الأولون. Ku do seren ta ɲera koyi, faren sahabanu. Misidu, i hay kayini misidu ɲa di sasa. Minbarinun kamma. Nan cigi minbari ŋa na kutuban xara, na Allah tiga, nan salli annabi kamma, na Abubakari ka, na Usmani ka, na Abu Huraira ka, Imam Bukhari no. Subhanallah. Wona ke dina ya xe muru de. Xa kitabi xobano, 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 xa daga kilen to xa yimme de. An ga na maxa kitabi xobo, an ga ma, an xaranmoxo tirindi, an ga ma tuwanan tirindi. Kayirin kitabe ɲa fakkanni sasa, an ga na ga kitabe xobereno kuyi. Siyanun kitabe nta ɲamene. Sufi gankun kitabe nta ɲamene. Kitabe bita an ga na warita ke kitabe sirene, kitabe sirene an na xobo. Kayirinun kitabe dabarinte nta ɲamene koyi. Xaranbali nta tu de. An na wutu, an na xara, an na toxa ɲimme. Kitabe ntirindi dina gume ŋa, kitabe be sire ŋa ni dinan kitabe ŋa na konanda. An na xobo, an na xara i tuwa danga. Ke ɲa halle an cankini a de, ŋo kahira wonanta sede nayi. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, faren sahabanu ɲa maxan kotoni ke. I tongondi, i herogonni, i taxu dingirandi, i debu ŋara nan daga do Allah do annabiya. Jihadu ŋa ye ɲanxa i gaja ti naburundi yonkinu ŋa. أولئك أعظم درجة. Ku ɲa darajan xoren ni Allah banŋe do sere sunta mi jadi. Kun kamanu ani. وأولئك هم الفائزون. Allah subhanahu wa ta'ala ti ku ɲa ni taqi kitano. Faren xa ti hijira ta يبشرهم ربهم برحمة منه. I kamanŋe ni misi wasana ti nema i nangira Allah ya do hinnan tawo. ورضوان. A do dunŋe, kamanen dunŋe da sahabanu ɲa maxan koto i ti ga ŋa na toxon ka wajibi an nanti رضي الله عنه. Allah dunŋa da. Kamanen di ɲaxalindi, ti nimisi wasanden do ɲaxalin po xenpanŋa. ورضوان, a do dunŋe ŋa nanti ke Allahu Taala dunŋante ŋi dangani. وجنات لهم فيها نعيم مقيم. A do aljannan kanu yi, nema dumante ŋi dangani kun aljannan kanu de. لهم خالدين فيها أبدا. Nema ke muqimu yere bi mana daim. I bara dumante ŋo aljanna noxondi. Naam. إن الله عنده أجر عظيم. Allah subhanahu wa ta'ala tugade xore, ken Allah banŋe ɲa yi koyi. Sere maxa ken muru hadamaren me banŋe. Tugaden po xore, xore, ken aljanna. Ho nta xore aljanna. Allah ganda ɲa ŋo ta Qur'an ŋa. يا أيها الذين آمنوا. Alla o mu'minu non xelle. لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء. Allahu akbar. Hanken payi, Allah subhanahu wa ta'ala ti mu'mininu, xa benu ga tonŋundi. A da wutu an paba me, duna yigon cu an paba me nta di. Duna yaxaren cu, an ma me yaxaren nta di. Sere su ni ke yi. An sarana nga ma kiɲanda ke sigira i bana ŋone xayi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, xa sarano ku benu me ga nta xa maxa hadamaren mundi, xa maxa xa fabanu raga, xa maxa xa axinu be xa diga me kita ti xa fabanu do xa manu yi, xa maxa kulla ga bi salle may. إن استحبوا الكفر على الإيمان. I ga na kafiraxu ɲa xanu na sugandi mu'minaxun kamma ɲame. Seren nta sere wutu da ɲa do be na lawara. A ga habanu ga na bara dina ŋa xa maxa wutu. An baba ga da kahiraxu ɲa sugandi silamaxun kamma. A ga da bidiya gumaxu ɲa sugandi faren cunnan kamma. A ga da munafaxaxu ɲa sugandi tawhidan naxun kamma. Allah subhanahu wa ta'ala ti, لا تتخذوا آباءكم, xa sare fabenu ku, xa maxa i raga. Xa di maxa ɲa dome, xa di maxa ɲa hiya, xa maxa i terinka, xa maxa sukke di batte. Xa do ku benu ga ni saxe fabenu, xa di ga fabe, xa di ga saxe, axinu ni ku sikke, kuten cuna do kuwai. Ho ga da Allah xallen coxi kunda ga da dina tana xanu silamaxun kamma. Allah subhanahu wa ta'ala ta an da maxa ɲa hiya de. An da maxa ɲa hari bane. Xa maxa ɲa fofoy. An ga ndu xoto ɲana sara, an na haqqen kini, an na ndu xoto ɲana ma wato ŋu Allah na kande. An ga gnu ko xawa kundunga. Me maxa daga di batte Allah kutedi. Lada bure do ho kabante ɲa ga ni. Dina ga he, sariya nga ma dunga, Allah ga ma dunga, fare nga ma dunga. Maxa daga diya. An di partati bakka me ke. Eyi, ni mugu ti sumpu, ti sumpu kutano. I na ke ɲa kono. Ti sumpu kutano ɲani kabila bonondano, debi gurujano. Ke an kona nga nabi ɲimmenda de. Nabi alayhi salatu wassalam a ga ri ku digamu an kona da. Wari sere su an da ga nta dina yi, an do ken kama nan boxe bakka me ya. Dayiri an ta tellanda ŋa ni, an nan bisay. An ta tellanda xa ɲa hiya de. Xa ga ɲa hiya su an ɲa nda gibunday. Kamanen da ko Qur'ana noxondi. Alhudan do wan nasara no. An di ga ɲa no be su an ɲa telle di. Kafir no. An ga xi kahiri xali ŋungani. An ɲa kahi kahiraxundi. An da marsi kahiraxun kamma. An ke ŋo sallini. An ga xi ŋa no an ta sallini. E xa sanga na xa wasoyini. Xa nta buttu be. Xa gemunte. An ɲa nda ndi na ŋara. An ga da ken ke mi kahiraxun ŋara na le dan silamaxun ŋa. Naam, ken na ɲa n paba ya ɲa n mayi, i go killu su kamma. Ali hala su gi baka kafiraxu ɲa ga ni. Xa ga gemu ken kamma nan canga nan coy, an silami jasantaxu ɲa ni. Ken ɲa halle an ta telle di, xa nta gemme. لا تتخذوا آباءكم, xa maxa xa fabanu raga, وإخوانكم, a da xa maremu, xa saxaremu, xa fabaremu, xa maxa i raga bi salle mayi de, إن استحبوا الكفر على الإيمان. I ga na kahiraxu ɲa wutu mu'minaxun kamma. I ga na kahiraxu ɲa wara mu'minaxun kane. O ku ga na soxi, o ga manxa, o ga taxu, mu'mini nga ni tawhidi gume nga ni xallen ko. Yobo o ma ta xalle ga ni gare. Ho a na ke xayiba. Ke xa ɲi ɲana de, ayi ho nta yi lenki ma ke xa wara ɲana. Awa xa da o toxo moxondi. Ke ti tonŋu de, ke ni gare ɲa. Ayi. Allah ga nta hiba kada an ga boxene bakkiya pew. An ga butti abadan. قد بدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء حتى تؤمنوا بالله. Siri su ga ma ɲa mu'mini ŋa, an da kama nan partati bakka me. Ken ɲa halle Allah wa ɲi merega ko an ga ɲana dayus. ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. Allah terenka, sere be ndi bi salle ma wi kafiraxu ke kamma. Mi ga da kahiraxu ŋutu silamaxun kamma. Na kahiraxun paso silamaxun ŋa na xanu dina nta Allah xallen ŋa. An ken kori boxene bakkiya, an ɲa di batte, xa ɲa dome. Kamanen ti kambo. فأولئك هم الظالمون. A kun kama no ani torandano. Xay meda du toro de. An ke ni islami, an ga ŋalla batten ŋa, an ga ndi na gumaxun ŋa. An kora ɲaxe boxono bakka an maren kafirno kuyi. An maren bidiya gumo kuyi. An maren pilla kappano kuyi. I kortondi killundi, i jahilin killu. An kori boxene bakkiya. An callen dan cumen baraje. An ɲimme da du toro de. An ga na kuma yawmal qiyama ko dan toro, an ɲimme. Sere benu go ɲana di batte, nan kori boxene bakkiya nan buridi. A kun kama no ga ɲa to ɲangundano yigidi. I du toro, i du toro, i dalla ko senda bari. Naam. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم. Ti annabi ɲimme, gella ga na ɲi xa fabanu ga na ɲa. A da xa xinu. A da xa yaxi yaxo. Naam. وأبناؤكم. A da xa remmu. وعشيرتكم. A da xa fabanka. وأموال اقترفتموها. A do naburu kubenu xa ga di kitira golli, اقترفتموها بمعنى اكتسبتموها. Xa yi menu ga da naburu kubenu golli ni na hankita. وتجارة تخشون كسادها. A do julaxu ke be xa ga kanna sontoyi ŋa, be su goli jan ɲa laxen da mecce, a da an cirawisi, an ta bolla ken nan conto, an julaxun ni ke ɲa. ومساكن ترضونها. A do taxu dingiranu ku be no xa ga duŋeni ya, nan taxu an ka ke di, nan kan ŋemundi, nan konpen ŋemundi, an debe, be su ga ma kure, an na maxa ɲa tuŋaranke, an na maxa ɲa muke, an nan cogon kita an palasi ŋa. Ku su kundu. أحب إليكم. Kuwa ga na ɲi, ga na xanu katta xa yi. An ka. من الله ورسوله. An konpe, an lenmu, an manu, an carano, an ɲaxu, an naburu, an julaxu, an mecce. Ha, kuwa ga na liŋa an da. Nan xoto. من الله ورسوله. Nan xoto Alla xallen do Alla faren xallen ŋa, ke su xoten payi ke sa. وجهاد في سبيله. A do nan gaja Alla killen di, Alla dinan daga kanen da. فتربصوا. Alla ma diga me la gondi de, a ti xa tarinke, xa tarinke. فتربصوا, xa taxu xa tarinke. حتى يأتي الله بأمره. Malla ga li ti ɲamarun ŋa. Sere be ga na ti, tonŋu ɲa ni xa, o kuranto ya xembo kono baki, a ga ɲa wo ɲa, o sara ɲa ni. Ke an cigi de, ke an cigi, an ga na ti yigo ma xa kundanke, sere kundu, ke ale hala kundu, mani nda xa kundu ŋande ke, a ɲaana kam moxo, o di ranta bogane bakka me, ke heti ngida yigene, ke heti xoxone ɲa yigene. An ta tu nan ta ke wono haba tugune, ke alo haba na saxe habe. O haba yimme yani. Ma, o ma yimme yani. A ɲaana kam moxo, o ma tugunne yani, o ga na ɲa moxo yogo di. He, lemmu ɲa ni. Alla haga da kuwa yiri gade. A ɲaana kam moxo gol ɲa laxenne, o kono ho kitana ke ya di. Xa yiti ke moxo xa haramunte ɲaana di, ti jan xayiri ba ɲaana ken xa. Aywa, ku lan ta ɲaana ke ken palle ke ta. Allah subhanahu wa ta'ala ti gelli xa ga na ke su xanu, dina Alla xallen do faren xallen ŋa. Alla xallen do faren xallen ɲa na kammundi. Xa ga na ku su xanu nan xoto Alla yi, nan xoto faren ŋa. فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Malla ga li ti ɲamariyen ŋa. Ma kamanen ga li ti ɲamarun ŋa. Alla ɲamarun ŋa rini koyi. Xa taxu xa na kallen terinka. Xa taxu xa na jihadun terinka. Xa taxu xa na balawunun terinka. Xa taxu xa na musibanun terinka. Xa na yagun terinka. Xa ga da ho ga da xa ɲi xa da taxuwa. والله لا يهدي القوم الفاسقين. Wari Alla xoni nta Alla kutanan kandana, Alla nta soro kandana, ho benu ŋa ne Alla ɲamari toxana ŋa. Naam. Tayyib, moxo siri. Aywa, an ga to ken ke ɲa duna lagaru ke ay kundu. Ken ma dalla wa, ken ni Afrique dan ken karan jamanu, Niger mbango ko ay. Modi xore ya ɲi ta a meyiri sara ma ɲi no i debendi. A bana a yimme yimme, a ga na i wasina, a bana yare capitaine, a bana yan lono avion di nan daga. A me almamin xani, imamu ɲani ya, imamul masjid. Mi jumanga almami ɲani. Mais a me bannantano, a ga miskine be birandini, a ga sire be birandini ken gabe. Mais a na bure ke kite moxo sere tatu. Sey wada. An ke na maxa miri Alla ngolle yayi, na bure gan xawaro nda ganti na bure lona de. Xa hille garu ɲa kam moxo a ga kara. A ga kara, i daga bulu, ɲiɲen da bagandi. I da bulu, a da bagandi. I da bulu, a da bagandi. Silaminun di i xaton ko Alla yi. Alla na, an Alla ɲagana huren gardi kunna libre. I gari wori debe xoro ɲani, debe ro xabara do latu ɲani. Men jangelli a daga kagumen cakata. A da tirindi. An na mani hotu ɲigonda. A ti xa kungiri xabura nunga sasa. A ti a ga xoto a ti moxo a ɲa xabura nunga. Ɲigon xibaru hiwadi de. O kuga hobe tada. A do Alla ga tu kebe yi bane. A bogoti moxo ŋa a ti tasi ko ɲiɲe nga bagandini. Awa, a ti ke kompe kundu be a ɲaxe ngay. Ka ke di sere suntarono ke kompe di. Ken cerentano, yaxare he, lemme he. A ken ɲimme an ga da wari no kompe ke di su, a ga bogu su a daga nte ɲini wayasi ranga. A ga na i telle wayasi, a ro no kompe ke a di. A ga na i baka kompe ke genda ga da soxo su a daga nte ni reporo ɲa dirati. Ken na ɲi mobili gumu lage mundi. Ken ɲa halanta walla rono. Bo ki kompe hobe xoni ga no seren tatu. Xar lemmen na mina, xar lemmen tangarini. Xara bahen xoso. I da bahen xoso, i ri lemina dena ɲa i sikki ha. Lemina murunta sino ɲeri la. Wo sikki. Netti. A hure. Da kompe ɲori ke ɲa no, ho honta kompe di kenga he. I te ke xani kaba konga. Minjange hagadi i kitten saxundi lemine ke in kollandi. Kitten go saxu lemine ndi ɲin kollandi, xalisi ngati buru a gunna gunna. Xalisi ke gunna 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 ɲa ɲankana xo i tigan cuncuma. A ga di kitten bogo in kollandi xalisi ngarati. Yaxa, ke ɲa na, nda i telle wa Aisha na, a do sakosi ɲa lono, a do cartable be ga na ro. A ga na i kiten coxo i me daga, xalisin pakke be, ke ga na jurume nan duguta. A na wutu, a na ro sakosi nda na cena na bogana daga. A ta gollen ni ke ya. A da lemine ke yit ki tello tegenga, na ɲonto halla ga daga na singi xudella di. Lemine ke wo kiɲene ɲiɲenga xudella di maɲaxa maɲaxa. Aywa, ti ke xibaaren ke a kiɲallay. Alla ma ti ina mukhzil kafirina. Giran bula Alla na ɲagundiniya. Xa yi yere kebe ga ɲano xatamu. Ho benu ga ma sappa hanandi. Ho kusa portomanen kusa sappa hanan benu ga dol mamiya. Ho di poro ho portomanen ɲere. Portomane ke ho anadi. Aywa, yogo haxa mungi xalle nga de. Salli xilla na be ga misiri di galle garni halle, wa kanu benu ga lagarni misiri ku igi taxe. I da wutu i da daga. Ɲegoro ke maragi kandi. Wuron pakati yogo ga kiɲa ya wunwa, ti daxungenga, daxungenga. I na bagandi nas, i da lamurunu kompendi, me ga daga portomane ke da ɲana yi de. Wotini daxu, daxu, patunga jinga. Inda moxon damben cuɲa, a bara kurunu. Yaxare, an ga tu yaxare, i wa here fu karu yogo dabarini. Yaxe ke ti hehe, a ti kinenda. A ti ke ti ni daxu ɲa, o te jillo nayi. A raga jiran xolle ŋutu na juruma, xalisun ga ti burru. Xalisun jurumi. Subhanallah. Kinen ni sunna kuma ɲani. A ti ko xalisunu maxa lekke de. Da xalisunu ŋutu ni ro sakosindi. Na texe. Fajiri nga dilli misidendi. Na almamin cembendi na konada. Maxa hoho ko de. Ti ta serebe ga mungi portomane. Almamin da portomane a ti yogo ke yere yogo yi. Salli haqqati saxo ho gede. Kamanti ya ti ke a portomane ni. Anta tu nanti da gundontu. Na. Aywa. I da portomane kina daga. Na. Kala bumbun tege, misidu gudi. Musiriku nga be ɲani koyi. Musiriku nga be ɲani de. Kena jiba ɲadi. A gona la hi xalisi nga noxo be ya, a wo jinya tonay. A gana jilla yitanni xalisi ɲallini. Allahu subhanahu wa ta'ala musiriku nga be, kun taxa warni misida di. I ma ke xato, gella ga daga imme da tu a kiɲi halle kanga ga haqqere. A ma xari misida ndi xadi. Ɲame, a sankilew. Alla wa yagundindi ɲana de. Korona tawhidi ŋutu, wona tawhidi ŋutu. Ke duna murunte, ke duna murunde ke anda besu dinan bonondi. Kaba kono benu go ɲana o maxa. O ta gana ɲa o ku Mali, o ku Mali. Ho be ga ho ku gollu. An xawa ku na hakkale kitadi de. Haro ku Soninkara, on xawa hakkale kitadi koy. Ku gollu laxasano, ku ganna sere walla kane. Ga hingo ku kumpe mene, kun xawa sarene no debu kuɲi, a su taganten di batimanun do karoɲe. A hakka jaxen do sugondo na. O ma ɲi hadajini nan daga ma jamancella nan daga golli. Sababu buru gume, hijabu buru gume, killi buru gume. Tupu tupu no hilli an da ɲa hoyi, an ga ma kampi biten na ranga. Mais a da bani siro. Hari ɲaxamen ti maxa. Hari kompo sire, an ma toxo an palle sere daga taxunani. A da bani siro yi. Duna suro kane kita. O hay wurnu katta kubenu yi, inta muno bata. Kahir nu anita. Yogo non islamin jamanu. Kinta ku gollutu. Inta kutu de. Allahu subhanahu wa ta'ala. Komen na Allah wutu. Allah bane do faren bane. An ga da Allah do faren kota, ho ganta Allah do faren, ho ganta dugene Allah do faren ŋa, ken nan ga jalle may, ken nan konney, ken ŋa an kontruga. Axa o gana bire hotana kamma kuɲa ga he, bire ke bono, ho be ga bire mpalle, axa bono Allah gando kisi kenga. Na. والله لا يهدي القوم الفاسقين. Allah subhanahu wa ta'ala nta soron kanano ho be nu gani Allah kutanu ŋa. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة. Allah subhanahu wa ta'ala ti mu'minu nda, a yelle de katta silaminu ŋa, mu'min haqenu benu ga do faren ŋa ken kota. Allah da xayida, لقد نصركم الله. Allah da xa dema de, في مواطن كثيرة. Taxu dingira gabe, Allah da silaminu dema koyi. I gaje, gajan gabe di de. ويوم حنين. Ha, a ta do Hunayni kota. Hari Hunayni kota xa. Allah da xa dema. A da xa dema. إذ أعجبتكم كثرتكم. Biran be xa gaboye nga da xa kayfi Hunayni ɲa sanata 8 hijri. Farenga sallallahu alaihi wasallam wa ga giri Makka na li Madina a sina segundi. A da Fatihu Makka ndabari. A xisan joppo maxa halle. Fatihu Makka nga ɲa fare alayhi salatu wassalam, a giri a do 10000 hadamarenme sahaba. Fare ngari noxoni Fatihu Makka nga. Ay me do 10000 sere an giri. Humbenu wo kahu kahiya killen di ni dugu, i ti ken xani wujunay. 11000. I ga ra Fatihu Makka ŋa ɲa nan duguta, xabila bure ɲi Hawazine. Kunti faren ga katu Makka Qurayshi dangani, i nta gajaŋe tu. Kun nta gajaŋe tu. Kun di tunka ɲugu, kun da préparation ɲa a xanne maxa. Nanti kun ŋa daga na Annabi takkiya. Faren da formation kita na toxo Makka, da xibaren kita na toxo Makka. A bugutiya. Yo. A kota Makka ra, Fatihu Makka ɲaŋen palle. Wujune sere kite Makka. Tubun palle, faren da bito jato kubeno ɲa nanti me nan giri ti Makka. Nan telenŋo Hunayni, wujune sere kite Makka. Silaminu nan kayya, 12000. Silaminu Makka me jama kita abada. Kurun ŋa na gabo ani, 1000, 2000, 3000. Xa 12000 silami do faren batten ŋa. Silaminu ɲaxalinte a kota. Makka maxa wase. Makka ri kitten kamma. Silamaxu alhamdulillah. Sere yan kanne, i nta xa kanna sere. Fare ndo sabanu i ga ri Hawazini soro maɲanto ɲani. Arabunu ɲimme da ko nanti, i ga na bunne nera an da noxu be a telle no ɲa. I ga na ti bunne an teŋe, a wara ga na an teŋe ɲa. I ga ta an xoren pula, i ga na bundaŋen puta, a wa telle no ɲa, i nta putuna. I tunka ɲugu ku be ga kurun kane, i ɲa gajaŋe haqira gumu xoroy. I ti o nda goni sama xarenŋa, Hunayni noxu be ga ni Hunayni. I ga ri ni sabanu samano i do fare. Kurun kana ngenti, aywa, ti islamino ko di gajan kitten mugu. Xa maxa i dugu de. Xa maxa i terinka, o maxa i dugu moxo sironde di, o n canki diga ke di xa sanki xarendi, i be ga na yitte kita taxa halle. I be ga na gidindunga kita taxa halle, barage kita taxa halle. I ga yanqata xa maxa i terinka, xa na ɲanki kamma ti bunne. Ken kota, fonnan xawu, a do humbenu gumu dalli ga tuubi, ku ɲaana kane. 12000 hadamarenme i ga killendi, laxe maɲa. Laxe maɲa. Sere go xusa kite silamino kudi lenki. A ti ku lenki 12000. Badri koto ɲi ke seranjate. Uhudi koto ɲi ke seranjate. Ke koto hulo do ɲi ke seranjate. O da kafir non niya. 12000. La ghaliba al yawm. O nta kanna sere su lenki. Laxen balawun cire heti. I ga yanqana, i kungo yanqana xarendi. Bunne sahaba ɲimme ga kono, ay me jihadu ke di. A ti bunne lini a xo tullu hunce, xo tullun buya nga yanqa kamma. Ken no xoxoto. Non dumbu a nan dumbu, wa yawma Hunayn. Hunayni kota ɲa gajan xoteya, ɲa gajan dumbundey. I wuru a koyi. Hoho ga kane a su sage do halle. Annabi alayhi salatu wassalam, Abu Sufyan i kunco tobi Fathu Makka ɲayi. A wa jihadu ke di a kota. A ke Annabi ga setu ho be kamma xanne ŋa Abbas ibn Abdul Muttalib ma faren paba tugunne. Abu Sufyan tigitinten ŋo ti a faren ŋa alikelebu. A tigitinte alikelebu ŋa, a tanga alikelebu be di. Sahaba ke ga kona ti sere sako ɲani, sere benu ga rini na ɲero Annabi, a te nda noge. Xanta dangina yi de, sere su ta kane. Nonga hamiya li wates. Faren ga ja nonga. A suna faren palleya. Ke sagonda wa Annabi do sere he. I da gajangen na ɲa, uriyen palle non nan dumbu, sahabanu maxa nan dumbu. Hinga xoto Annabi sigi, alayhi salatu wassalam. A ga tini, ta i te ŋure lahidu wutanu na minna. Al Aqaba lahidu wutanu na minna. Lansarinu na minna. Fulananu na minna. Yagun toxo sahabanu lagana. A ga na xabila be xiri ti toxo ŋa, ku ŋa sagene rini. A ga na hobenu xiri, ku ŋa sagene rini. Hadaman nan toxo rini. Hadaman nan toxo rini. Na liɲa sangallen ŋa. Annabi alayhi salatu wassalamu, ti Alla ɲamaru ŋa jimini kitte ke haga sey juranga no, a ta fillandini no ɲi. Na sanqi kahirinu ku yaxendi. Sere ma toxo ke ɲi jura gamara yaxendi. Be su yi yaxen tirenxene. Silaminu ɲille yelemeni kamma. Na demanden kita. Hawajini ɲa jihadu yi. Silaminu nga lagari kahirinu kamma gajanŋe ke yimpanan boni maxa. Laxara ntaw benu ga sehe, Alla da yimpanan bonondiya. Xiri na ɲeleme kahirinu kamma na xanima kita. Xanima be ga fumu nan fumu. Annabi ken xanima taxandinden ni yani, siyanun xa sere hanan bange no ɲa. A da soro yogonu kame ɲogome, kame ɲogome, kame ɲogome, kame ɲogome. A da ken kini soronŋo humenu ga ma dalli ga tuubi, Laxra bunu Habisinu, xabila ɲimmanka xoro ŋa di, kun immanke nga tuubi ta ŋo xabila nco kitana. Farendi gida ɲaxare ŋari no ɲa kota sallallahu alaihi wasallama, Halimatu Saadi le ɲaxare. Fare alayhi salatu wassalam a ga sugunde ŋa, Halimatu Saadi maxa, le ɲaxarin xore be ga ɲi, a xorin ne ga ni honne, a ɲi Annabi bambunu, alayhi salatu wassalam. Annabi bambunde ke di, kotay, a xusa lemine ke xiɲi ko hendi. Ta xiɲi a na tontay, Ma ga gilli, ma ga ɲana jogiye ɲi mi ga jarana. A, hada malla same. I ti Halimatu dan ke sugu juga ke, ke lemini anta wunu, anta hoho ɲana. Annabi da korosi halimina kundi, nanta iramu mexe, Halimatu Sadi ti i ma ke ŋara abada. Xoyi nanti lemine ɲa iramu mexe, mexe ŋiya, laxanji ŋiya, tanji ŋiya, anta ke ŋalla. Awa angi yanqini ni rey, i ku ɲana tintondu i do kudu timi sire na laga. Kinna sirin xiɲi kundu a ga lemine be a ga bambunu. A i ti keni kaba ko xore. Jaxa da ɲa sababu wada. Ken na ɲa wa sugun cuga gondi. Idan, kel faren nalli, na yi tannaxaten cinen bira, faran naxun nalli, na ɲeleme nan daga Makka, hijiriya ŋa, ken na ɲa wuyinŋa 50 ado sino 3. Ke Fatuhu Makka ga ɲana, hijiriyan sina 8. 8 do 11. Ken da ɲa annabi wunŋa 60 do sina 1, sino hillan toxa wuyinŋa. Hunayni ga ɲana. Idan, yaxare ke ga ɲi ga yaxi no ɲa, ken da ɲa xoro. Alhamdulillah. I ga da soro be nu raga. Sahaba nu go dirni i ga soro be nu raga na, yaxare ke widi. Gelli ga da raga ta watini, xadi ke wara de. Xa annabi ɲi mengi da ɲaxare ɲani ke. Xa annabi ɲi mengi da ɲaxare ɲani ke. Xa daga xa na tirindi. A, i ti wonta ho ɲana ŋa xo dalli na, i da futu dalli annabiya. Sallallahu alaihi wasallam. I ti sehe wa ke raqendi de. A ti a ɲa kam moxo, a tanti ke to angi da ɲaxare ɲani ke. I ke a ɲa mbambunu, i ke a toxoni sima. Annabi ti mani tagumance na maxa ke ŋa. A da i ramen bagi ko heke. A ta ɲande me xiɲi ke, a ti yogo. A ti i da koni dangani nanti sere be ga ɲi bambunu, i de ma xiɲi ko hendi. Annabi da doro na bismillah na taxundi, na kuyen gabe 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 kina sahaban cuna lina yampai munda maxa. Ewa annabi ti hino hilli. I nan toxo do du batte ŋa, a ɲana di batte ɲa ke ta hoho galli ŋa nde, i ga no kuso ŋa no. Gelli an ga na ken cugandi. A ga ma linŋa ndaga Alla ga nta an koren patallen maxunu. I daga kuye be kinna ŋa, i na kida ŋa na ille kattan koren ŋa. A ti i di renmu ɲani, i di kore. I ra nta ɲana dan batte. Xa tuubi. Faren da kuyen gabe, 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 gabe kina i na komo yaxarun ŋutu ni kina i goli ɲaŋano. Faren ɲimme nan kahu jama ŋa nan daga tunci mi kande. Ken ɲa Hunayni gajaŋe ɲa yi. Xa ke gajaŋe yimme bono silaminu ŋa. A bono silaminu ŋa ti mani, i kawi jama ŋa. Laxaranton kite xadi nan digamu tay. Alla na koyi nanti jama gaboye nta niyindini. Sembe nta hadamarenme di Alla ga n gajam lebandini. وما النصر إلا من عند الله. Demande nta gilli no kuso Alla banŋen ŋa. Ken bire Alla wa silaminun cimmandini yere. Nanti, ولقد نصركم الله في مواطن كثيرة. Gajantaxura gabe. Alla da xa dema de. Xa demandi suntoxo Hunayni demanden ke. Hunayni demanden ke, ken gemu wa de. Wori gajaŋe ɲimpananga bono moxo be. Ken ga n daga hari wuccinne ta, i ɲi silaminu ɲamana. Mais Alla ri na yelemande ɲa. Na kabako ɲaŋa noxondi. Xani man gabe, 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 gabe nan kite. Kabako gabe, gabe, gabe na ɲa Hunayni gajaŋen di. Na. إذ أعجبتكم كثرتكم. Biranbe ya xa gaboye nga daga kabako. فلم تغن عنكم شيئا. Ke maxa hari bane sura xa ya, maxa hari bane na فلم تغن. عليكم الأرض. فلم تغن بمعنى فلم تنفع. تغن يعني تنفع. Ama ho na hagai. فلم تغن، فلم تدفع. Jama ke gaboye ma ho puse bakka xa ya, ma ho ɲon ta xa ya. وضاقت عليكم الأرض بما رحبت. Ŋiɲe lixi taxayino ŋa kota ŋa, ŋiɲe ke danke yure, بما ti ho be رحبت. Ŋiɲe nga yure, ŋiɲe danke xantoye. Kamo karage sine terende. A, xa Hunayni kota gajaŋen dumbu dagaranta liranta. Ŋiɲe lixi xa maxa Alla nta dagana. An go daga tino kusu bunne ŋo gemanga, tamme ŋo gemanga, kahiri ŋa gemanga. ثم وليتم مدبرين. Sage a ga bisindi halla warawni de, xa wuru de. Hunayni kota xa wuru koyi. Xa daga halla nga dan palle bisanga jalle manga bane kenna ŋuruntenga. Na. ثم أنزل الله سكينته على رسوله. Sage Allah subhanahu wa ta'ala a di sabatiyendi maxa fakke ɲankandi faren kamma. Annabi ɲimmen ta wurno, a kota annabi alayhi salatu wassalam. A na ti أنا النبي ولا فخر. Nke ni annabi ɲimme ɲa wasiye he. Ana wal, ɲani adamarenmu ɲimmankenŋa. Annabi ɲimmaxun darapon ni ɲa maxa yawmal qiyama. فلا فخر. Wasiye he. Ni sigiranko. Allah subhanahu wa ta'ala a ti da sabatu ɲankandi annabi ɲimmen kamma yi na mena ɲa ساكنا ثابتا. وعلى المؤمنين. A do mu'minun kamma ho gani mu'mini haqiqa kun kamma wuru koyi. Hari hubenu ga daga digan kannen da su yillandi. Ayna تحت الشجرة. Wujando kamon karage serembe ga da layi do ŋutu hitta ŋure. سنة السادسة هجري. Kunna minna a su yeleme. Lansare non na minna xa be ga da layi do ŋutu annabi ɲimmen da. A ga na minna xa. Lansare an cu sage. Faren toxo xirindini a bane bane. Ke holla ke wurane soron na minna. أين المهاجرين؟ أين الأنصار؟ Allah subhanahu wa ta'ala ti, Allah di sabati ya ɲankandi annabi ɲimmen kamma, alayhi salatu wassalam. Na yanqandi mu'mininun kamma ni sondomu sabatindi. وأنزل جنودا لم تروها. Allah da kure yanqandi, i kumma ke ŋari de, Allah kuralle manga ben nisa. وعذب الذين كفروا. A soro ɲangan kata kubene ko kahiran naxu. وذلك جزاء الكافرين. Kahirin tugaren ni ke ɲa ke. Kahirin ken di semben di pisasin cuni a tana bone xenu nday. Ke ɲa halle Hawazini a kota. Semben ŋi ya de. Pisasi ŋi ya gaja ɲokken ŋi maxa. I wa gajaŋen maxonto. I kittelli ŋen ni. Mais manindi lupandi kahirinu ɲani. Kahirin tugaden ni ke ya. Naam. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء. Sabi ke su halle, Allah subhanahu wa ta'ala, a wa tubu lagana seren kamma, a na tubu ŋara kane na kanda katta tubu ŋa, a na tubi, Allah na tubu laga. A ga sere be munda xoni, Allah ge be xanna na tubu ɲa walla n kane, a na tubi, a na tubu laga. Sere be nu walla ga da tubu la murida, i tubi. Hawazini ga do benu kittiru laga, benu ga mari kittiru laga, wari na du toxono xadi, tunka ɲugo tana i da ken xa xibaren mugu, a da du toxo Hunayn, na kure tana duran bagandi, na i manke tana wariya. I na daga kun xa gaja nini di xani man na lini ɲino. Ke su na Allah ra muriye ɲa kamma. Ke ɲa na ŋa nini, nanti Halimatu Sadiya, Nabi sugundi saxe ke. Allah da xeeri ɲaŋa da. Na, Allah da xeeri ɲaŋa da, i ti a yimme, Halimatu Saadi yimme. A lege faren paran na xo ŋa tubi. Le kelemme be ga ɲa bambunu, ali gida yaxare, a rege faren paran na xo ŋa tubi. Annabi yimme do kebe ga da kombo banen cugu, Abdullahi ibn al-Harisi. Ke ɲa ɲi sugini saxe ke, a do faren ga da kombon cugu. Faren na kombo tateyen cugu, a ken na kombo tano ken cugu. A xa lege faren paran na xo ŋa nan tubi. A yaxinten ga ɲi yigo kebe Al-Harith ibn Abdul Uzza. A xa lege faren paran na xo ŋa yigo xase ma xa tubi. Allah hinde kore ke su. Halimatu a kina, a ra ɲigo kebe do faren ga ɲi kombon cugunu dome. Ale ɲaxare be a ga ɲi faren bambunu. Allah na kusu tewondi silamaxu ŋa i su nan tubi. Radiyallahu anhum ajma'in. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala wa tubun xerexerene serenda. A ga sere be xanna, a nan tubu ŋaran kane, a na tubi, a nan tubu laga. والله غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ni xafarindana ŋa, tunka hinnana. يا أيها الذين آمنوا. Allah wa mu'minun xille. إنما المشركون نجس. A ti hilla kapano. Sobe ɲani de, hilla kapano n cobinten ni koy. Allah ma ti so manjusu de, najisun. Mushrikun ni sobe ɲa. Mushrikun cobinte ɲani. Mushriku ŋa xo an ga ri fompalle ŋa. Sutura noxo muma, ho ga di sobe yani. Hilla kapana ni ke ɲa. Hilla kapana n cobinte ɲani. A ti hilla kapano kuni sobe ɲa. Najas. Na. فلا يقربوا المسجد الحرام. I maxa tinto ali Kaaba, i ke an xerexere ti masjid al haram. بعد عامهم هذا. I rigi sinen dangi halle woyri. Silama xulli nan kiɲe ma ke wucce. Mushrikunu koy telle hijja koy. I mono nunda. Wori al Kaaba noxon pakkanni. Kamo se ke tandume mono. I na ri, i na yori, i ni xursundu ɲa, i durunbinnun xa na yorini. Wori Makkankoku, Quraysinu kuda garo tulu medi. I ga hadamarenmun naburu laganiya, kudi kunna ɲa bannay. Jahiliya kundi, i hese duna su i kunduwa. Sere su ga heti Makkanke, an ga na ri hiji, an ɲimme do yiramu benu ga ri, kunta ali Kaaba yorini de. An na ɲimme yiramun borana. An na yirame xobono, i kunŋa no, julanu ɲani. An na yiramu kurumban xobono no ɲa. An do ken na hiji, bane. Yalli yiran kurumba jonko ga nta maxa, an na luye serey. Xanke ɲime do yiramu benu ga ri kunnu junubun ta yiramu ɲa. I na ke arno haqilundi. Ke xa himuno batten kiyen xayi. Ida, an do yiramu xanu benu ga na hiji, haranga di xobowa, xa ga na duguta xa na su borana na su toxono ɲa. Na, xa ga hiji ti yirame su. I wa ken xa yirame su wutu, nan daga jurumu ali Kaaba noxu, hiju ŋa na ɲame keta lew, lew, lew. I dinkanu ku Quraysi yalli ni kun xa wutu. Ke su ɲaŋi dangani naburu kite kille. Ken ɲa ɲaana sababu yi, sere be ga ma senta daga yirame xobono. Ama sere kita ga yirame luwenay. An, sere ma yirame kinay. An durumbinne ɲa hay bore nan ale Kaaba yori. An bore ne ko yigo ga na ŋa yaxare ga na ŋa. I na sugen cugu. Tin pay bore ne de, min paten pay nde de ŋa sere da. An nan tawafu ɲa nan duguta. Allah da soro hilli halakadi. Ga kaba ko gore ɲaŋi ya soron cunaxa. Yigo yogo, a do yaxare ɲogo arabunu ɲani. I su duru ɲani. Yorinde ke yi, i ga ali Kaaba yorini. Batarancoro hilli. I sondomun na me ŋalla. I tinto me. I duru ku, i go dagane, i ga tintono me, i ga tintono me. Migi kunkunta xunu me. I wa yorindini. Yorinde ngo ɲame ti wa dagana, kunkunti ayi. Allah di kunkun be xime. I kori bo xere bakka me. Ken ɲo gelli jahiliya di. Naam. Hare malliya, wonati xadi xexeya, xara yigo ɲakari, xara yaxare ɲakari. Allahu subhanahu wa ta'ala da ke kaba ko ɲa gelli ke. Sereri, ati xanŋan nu ɲambono. Xanŋan nu kubenu ga bono, Alla ga da xa hayba soronda, na xa bexime. Xa da xanŋan nu ncirondi xan tubi kata Alla. Alla na xa bugume. Ke da ɲi islamu mali kaba mara koy. Naam. I tubi kata Alla, i ne ŋa nun cirondi, i kunkun na bugume. Hoho ndaga ti me. Yo, keni mushrikaxun kiye ɲa. Mushrika mu, i ɲi daga na Alkaba. I munonu ɲino, i menu na yori, i na duguta, i daga xurusindi munonu kuda, Lata dangani, Uzza dangani, Manata dangani. Musallal, Safa kamma howano, Marwa kamma howano, jinxanne howano. Muno ɲani kesu kuyengo daga na ɲada. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala ri na ke ga hedden kara. Ati i sariya li ti sariya be halle ganta kay. فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Munu battanan cobinte ɲeni maxa tinto Alkaba i xadi de. I dan ke sine halle. Annabi da gangunda nan dangiya de. Irigi halle. Hilla kapana maxari hiji. Kayri maxari hiji. Na. وإن خفتم عيلة. Yalli ganda kanu ho xaraxunŋa. فسوف يغنيكم الله. Wajibi Alla na xa banna xundi ti Alla fasanguntaxu ga wori. A ga na Alla kanu xoni. Wori joti maniya. Ayenga yankananti kahirinu na maxari hijunŋa keta hilla kapana maxari kahiri maxari. I ga kafirinu ku do mushrikunu ku. I ya do naburen gabe na ɲirini. Masandi sike hanka. I ya do naburen cuntelle. Wori an daga na hijunŋa ando yokkende suga daga. A na gage. An xa hajunga yokke su, kame xalisi ga maxa, an ga yokken kitta na radi an da na ri. Eywa, i ti karinun ko ŋa na ɲi ganta xarini hijunga mushriku ke jama, ke ta yokken kittana minna. I ganden kittana minna. An ga do ke ɲa jote ho ga i sasa. I ga na ira siron kuto ku ndo Faransi naxa ke, o ta to ga ɲana moxo be. O bireni ho ho ayo. O ku birene wa nasarnu ko i sasa, wa nasarnu ɲokke ŋa na bago kittano birene kam moxo. Alla tuye ɲani ke. Eywa, avion, Alla ga da avion jigindi. Xa karago. La da haga da avion jigindi, avion ta o di naxa. Ho hon to di naxa. An tarini an taragana. Alla honi dunandi i kammundi ɲiɲenga. A di i tage honu. Ama sere bire jongi sere. A su bire ɲonginde na Alla. Awa kahirinu nda ke xayida simma. Gelli faren pakati. Nanti Alla ga da kahirunun tankutu Makka, na musrikunun tankutu Makka, gelli ken birenga, i ya technique ni do fabrication gabe ngarini, yokken gabe ngarini, i ge ho gabe ngarini. I ton ta to ga ɲana moxo be kendi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Alla na xa karindi bakiya lew. وإن خفتم عيلة Kanna kanu fuqara فسوف يغنيكم الله. Wajibi Allah subhanahu wa ta'ala a na xa karindi bakiya na banna xudo wasadu e kina xay. Na ɲi xala hisun taxa kiɲini kum mushrikunu di gollundi i yokkunga, kafirinu nga kondonga. Ken ɲa na ti Allahu ta'ala fasangunta xo ɲayi. Har wa hike sun xaso barakinte be di rigi. Sere ga ben pay suxurini, an ga suxurini, an ga huturini, an ɲagunten koy. Yogono diga mo a koy. Alla na su ɲagundi. Yirige ke awa harancin kollanta xalisi ri tini, banwir kollanta, ko, o nta to yirige ko, sun xaso nga ɲana moxo be, o nta to ga sumunu moxo be. Sun xaso sikki an karaba. Naam. Sere jikke heti adamaren may koy. Sere jikke ni Allah. Tawakkulu ala Allah. Kahirinu nda ke ya ɲa gelle. Allah subhanahu wa ta'ala ti, xara Allah ɲamarun dabari. Ame wadi Allah na xa haju bogu kuma xa lebu. يغنيكم الله من فضله. Allah na xa wasadundi, xa haju su nta kiɲaniya. I do kebe ga ɲirini kamane na hinu 10 wara ken battendi. Walla da xa haqire ɲime baga kamalew. A ɲi an na maxa sukara yimme kita. Sombin xeca kebe an ga sorono yirigi an ga a minni de. Ken na naha, nanti hari an ga na sukaran kita xaso ke kutandi an ga nta xarona i du bane. Wori jaxan kille ani a ga ɲi gillanda ti dono. A sababu nga ɲa fulana do fulana. A ɲeme, Allah wori jaxena a ga ri tino. A ga na ken texe a na kille tana ŋuɲi. Kamanen na ke su yimme duɲana silamaxu, silamenu tawhidin nan sabati i sondomen kamma, i tawhidin nan bogu soroku kamma. Nan tono tawhidin bogu tage horuku kamma. I ranto birandini, o ranta sere birandini, sere ranto birandini. Birandindanan ni huwa Allah. إن الله عليم حكيم. Allah subhanahu wa ta'ala ni tuwana ɲa, kitana ɲani. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله. Xa da soronga ja kubenu ga nta togondini ti Allah. ولا باليوم الآخر. A na ɲi nta togondini ti kota lagarenga. ويحرمون ما حرم الله ورسوله. ولا يحرمون ما، ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. Golle ɲani jay de. I nta togondini ti Allah. Wala Allah ga da hobe haramu, i nta ɲana du maxa harame. Faren ga na hobe haramu, i nta ɲana du maxa harame. Ke su wadu kontene islamiya. Allah ho haramu ta gabe do ku ga. دين الحق. I nta dina ke yimme xa ɲana tonŋu dinayi. Gollu ku diga moxo tonni de. ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. Alla ga da hobeno haramu. A ga na gemo ku ladan do daga moxo ŋa, o na dangene duda. Fare ɲa ga da ho haramu. Fare ɲa ga da kaba. Ani to, silaminu muku a bidiya gumu, lada battano. Faren ken da kaba de, a ga na daga hadisi gumun ko madu ŋa yi de. Xa hontai. Kahirin digame hay. Kahirin digame hay. Alla da kaba. Faren da kaba. Xa sasa o kuma xayre hontai. O ku jamana, o ku qabila, hontai. Faren da kaba, hadisen ke nga, hadisen ɲa kaba te jani de. Awre ni faren ke ngollunda digamu anta telle. Xa o ku lada ɲa gari ke ŋo ga ɲaana, o xara moxon kille ɲaani, o daga moxo ɲaani, a anta kabane de. Alla ga da hoho kaba, gama geme ku ŋa inta kabana duma. Fare ɲa ga da hoho kaba na haramo, a gama gemi ku ladan di, xirisin killun di, xara moxon killun di, jamanun di, daga moxon di, taxu moxon ŋa, inta ɲaana duma harame. Kamanen ti ولا يدينون دين الحق. Dina kebe i mexa i ga wutu ti silamaxun dina, i wi ke Alla battatai, inta tonŋu manda barani. I ni yonkilli ŋulla ɲorona di. I na fabrication gabe ɲorona di. Allah subhanahu wa ta'ala da killen kiniya. Ke su gaje. Il faut gajangen na ɲa ke su ya. Wori garanten ken cuniya na gaja. A gare ken kempa yi mei. Ay mena tubi na mbagadi walla ken da na kara. Sere tanan taxa sakono na gare ke dabari. Kada soron gaja soro benu i moxo ŋa ni ke. Humbenu ma tongondi. Inta Allah harame ɲana harame, inta Nabi harame ɲana harame. Dina ke yi mexa tongu ma inta gole ɲana. Xara ke su gaja. من الذين أوتوا الكتاب. Gelli sere benu kitabe nga kiniya. حتى يؤتوا الجزية. Mi ganda sagallen kini. عن يد وهم صاغرون. Bakki kittundi وهم صاغرون na ɲi logonto. Fuqahanun ti kenni sere bane no suna liti i xallenga. O maxati na deben xallen ko mena kidi de wumenga de. I ku illi sagallen tuga silaminu nga sere su imme adi xallen nalli. Andari xamene a dagante xana logo. Maxa doron taxo su kitadi. Xa ku kahirnu ɲandirone, silaminu na loxe. Alhudiyanu do kahirnu, ku ɲa nderone, ku ŋa dorone silaminu maxa. I di bisimila memi sidundi. I na ri visite ŋa, i di na ro memi sidu, i di toxunu. Wa mi gati lolo hontayi. Ŋana bogona sella. Ti wa misidan visitene. Ko ni ja silama kon ken ja se sasa. Xa anke intantu. Anke lini mani misine sa, min nan kenanga, mani siranda, anke te ɲani kenga de. A hay salli ne, salli jira gena garini salliya. Killenta kinnay. Kahirnu niya ni loxo. O kitabu kuda konna kutubul fiqh no. Harandi gana ɲi gemme killen. Maxa kille warida. Maxa kille wara kahirida. Anda ga gemme an ɲi men jimindi. An ɲa ga texe daga do killen butenga. Maxa kille warida. An moxon jirun sironde an nan concentré a kani. A kenna killen ŋa daga maga wari sangalle. Adi wuru ho ɲagana ŋare ma boto kandi. Maxa daro. Serenta kahiri darono. Anta mushriku darono. Anta bidiyangume darono. No ku na kuɲa darono de. Wona silami siru loxo. Kuna kutubulu fiqhi nunda ku ko kundu. O maxa diroye kille su tengende i galla ayen pasarno da. Mi galli sagallen kini i roxi maxanto. Diroye ho ho maxa tengiya. وقالت اليهود عزير ابن الله. Hudiyanun ti, i ti Uzairi, Alla renme ɲani. Uzair, naam. Debe be a ga ti, qisa be kamanen ga ti, أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. Naam. Ke qisa be ga no, ma sere ke be ga dangi debe ŋa, debe ke xenunten ŋo i n kollan kamma. A ga ti Alla xa na ke debe birandini kammoxo. A na ke su wullini kammoxo, Alla da yimme kari kame sine. Sagi Alla ra wulli. Na haren biranda ga taxunu na hay. A jimma yeleme, a yige homma yeleme, kame ke sine. Ke qisa haqiqatan mufassirnu ndo ulamanu i ti Uzairi yani. Naam. Kuma me soxa di i ti Uzairi yani. Hara ga na ɲi tuwanu li nanti qisa ke ga koni noxu be Alla ma toxo kono. A da Uzairi qisan kono xumbe xoyere, i ti Uzairi ni Alla renme ɲa. A do qisa ke tokkinten tame. Xa mufassirnun konti Uzairi yani. Wari i ti ke sere kundu, a yani toxon ni Uzairi. A ga giri kame ke sine, kame ke sine ŋuccen noxondi. Tunka ɲugu be nugo ɲi marene dunandi. I da dina ngaja moxo siri, na tuwano ngaja, na tuwaxun polla xencu gaja. Hoho gani ahli kitabi n tuwano ɲayi, i di gili sunun ncu kara ɲi ɲeke yaxen kamma. Na kure ŋuto de, silamaxu ɲaga no xoso kembere i sandina, na su gaja, na su kara. A ɲa keta, i ga na ri kitabe marante ɲa i noxo su, i na kitabe ncu buyi. Tuwana ɲagani sere su i ga na ti tuwana yogo wa ke debe yi. A wa Tawreta nda wala Injilin tu. I na kure ɲa daga na ken xanne maxa. Tuwana ncurwa. I da su kariya bane, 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 bane. Na dina ɲama. Tuwano yogonu keta, Tawreta nga maxa ma Linjil, an na kumme ɲa soxono na radi. An kompendi gelli hara nga na kara. Alle mun na bagandi. I ti ke Uzeri ga gilli, Tawretan tuwanan taxa, Linjilin tuwanan taxa no. Ken da ɲi kutu nga ɲi buru kiyen dangi. Soro la hi dina nga, xin taxa dinan tu, kitaben taxa, kitaben tuwanan taxa. I ɲi dinan dabarini ti in kollan. I da Uzeri ga giri, a ga yi taga sage kati debe nga, a ri ma ga ri ni kanga ma sanki. Wuri ita a ga ke, ale hala ga kitana wunga tan naxate sine. Ale mena maki angiri. Nga ta Allah gara kun kaba kono ho ɲa Ashabul Kahfi, i ga ale mena manu ku angili. A ɲa wa nga sakke kan ko jali tan angiri. A ga daga na ga da komo yaxare be toxo. A da remu, a da yaxu. A su xase, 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 xase. Lemmun xaso i di intin xullu. I di kisimaru. A ra mumbe no a ga di toxo le mena mbucci na xundi kame sine. Axiri mandano be a ga di toxono. A su xase, xase. Haben paxari, a fon nan xaye, gelli ga sanka i mi ga tunu. Ale mena mbuccinne. I da i ta ke ɲa ni Tawreta ntuwaxu nga maxa. Tawreta nga in kollandi. O hinu ngo bange keta xibaru ngo sanki. I ti sere bane wono kendi haba document ɲogo wari. Nanti i haba doki palake noxondi. Nanti haba sokti i soxante. Palasi yogo wano. I da kitabe lono, Tawreta ntimmante lono. Xa i nta siri tu a haba ɲi minna soxono. A kisima dankente minnani. Ken tuwana sultano. O i ti Uzeri gari, alhamdulillah, a ken taxu Tawreta ke wa in kollandi. Sanda non taxu wana Tawreta ke su ko i na saha. Dikite. I mula. A ma dangi hari harfi bane. A da su tanga i moxondi. Na su saha, i da su saha da batenga. Ken palle, i gari ke palasi ko i ti i gara Uzeri tirendi. Nante sika wa fulana tu. Ti ken ti i tendi, i da kitabe mbulu ke dingira hulane. A ti wa, sere ke ga ɲi noxu be soxone, wa non kone tu. Pala gumen ta ga na teke ko Yesu, pala ke da ga noxu be. I gara wa daga na non bagandi. I daga siga ta wa, a ɲi yere a soxono, a soxante ɲa hay. A na xo ŋe ɲa ɲi ke di. I da pala muru, pala sike be a ga da ko, na kitabe kero gidu naxa, na a porto se moxo siri na bulu. I da non jaga, i daga ke in kitabe ke i hoho ma tusay, a wi moxondi. I da ken kitabe bagandi, a ra ɲi de sa ke ga da hobe ki in kollandi i da xa saha. I su da me ŋari, i ma me hutu ti hari harafi bane. Ti sankunta kun kusaro soronga. I ti ke kunduni Allah remme ɲa i koy. Uzeri xoni. Allah remme ɲa ni. Allah kitabi samante be a ga da yankandi. O ga da ke ɲa bulunte ŋari. Bo lemme ke xalle, a xa ga da ko moxo be, a do faben xalle, ma me futu. I xusa trompe ta batte. Xisa gumu be no godo, a sabati di na xisa ke ɲa Uzeriya, kunna ke a kono. وقالت النصارى عزير ابن الله. Alhudiyanu ku ti Uzairu ni Alla renme ɲa. Nasara nun ti Isa ni Alla renme ɲa. وقالت النصارى المسيح ابن الله. Nasara nun xa ti nanti Isa bunu Maryama Alla renme ɲa. Alhudiyanun ti Uzairu ni Alla renme ɲa. Nasara nu kun ti Isa ni Alla renme ɲa. Ken ni gare ɲa. Lenme talla maxa. ذلك قولهم بأفواههم. Ken ni kun digaame ɲa i ga kono ti raqqen ŋa. Laqqen do hongo be ko ken ni tonŋu yi. Nanti laqqu ŋe ma di. Ken ta ɲaana tonŋu yi de. Garanbinne laqqu ŋa gemma di. يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. I wa soron digaamun xawancana, soro benu go kahiraxu i kaane. Kahiri samanto benu go dangi da lemmu ɲa dambi katta Alla yi. I ga nanu yimme digaamen cage ke ɲa di. Naam. قاتلهم الله أنى يؤفكون. Allah subhanahu wa ta'ala di langa, kan moxo ni أنى يعني كيف. Kan moxo ni ga garan kutundini, seren go wakkilini na gare saxu Alla yi. Mani nda ke wari kaane i maramburaxu. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. I di i battanon di tuwanan xoro ɲa raga kamanu yi Alla ga he. Ke da hana danginton kita de. Allah subhanahu wa ta'ala do gonga ya, nabi ɲimmen do gonga yi. Tuwano, na tuwano laga Alla yi. Na battanan xoro laga Alla ya, da huliyadun do wa nasarunun peleno a kita. En do hay ke ɲa bone di. O xanne ndo gatini modinu. Modinu nga da hoho ko. Ken na ɲa do Alla xalle do Qur'ana mbugu me wure. I modi nga da ko moxo be, yele mami nga da ko moxo be. He, an ga ma buguno, an ɲin ko lando hore mbakka de. O kuwa balla Qur'ana ayenga. Wona bara Alla faren padi senga. Nan to xaran moxo ti. O ku tuwana nda ko kundo, o la da modin ti keya. O alimamin ti kunduwa. O ku xaran moxo da ko kundo, o kunta kenga la sere suda. O ku xaran moxo ma dunga, o xa bara. Har o xaran moxo ma sumu, o xanta sumunu. Hari xason ga sigi. A mani sere batten ŋa. Tuwana xoore ɲi noxu, i nti a ke ma sumu, xason xa sigi, sere nta sumunu de. A ke ma mini, hari man jalli, i nta mini. Hari Alla n batte, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Adi ibn Hatim Ta'i. Ke sere kundu a ɲi nasarandi na ɲa di. Sere da faren xoni na ke baga. Adi ibn Hatim a ga ma faren ŋari. Ay me xisandi 20 sine. I ma gella ken ga da faren xibare mo nanti annabi men yogo bange Makka. A ken butuwa na lato i nta haramu layna ware hari da xibare mo. Annabi ɲimpi. Ma faren gori ni Madina. Ma jihadu ngo kiɲini debe ŋa. A xisangille. Malla ga tubu ŋa la kane analli. Horsen kamma. A ga ri tuubi, Adi ibn Hatim Ta'i, a habani Hatim Ta'i. Honnan ciri xoore ɲani tunka ɲugun coxodu ɲani. A ke Adi kunda da win kita moxo siri. Kame do sino 15, kame do 20 sine i na win kono ke. Na, Adi ibn Hatim xone. Win kita gabe. A ga ri faren ŋa ke, a ga ri faren ŋa ke aye xarana. Nasaranu do Luhudiyanu nanti di i tuwanon do i battano laga kamanei Alla ga he. A ti ayi, a ti Rasulun da, a ti ayi de, a tonti batta de, a ti i mi batu de. I mi tuwanon batu, i mi battanon xoron batu, i mi raga Alla yi de. Faren da tirindi bane a tirindayi. A ti i nta xa ɲamarini hinuyi. A na ɲa Alla di kaba, me xa ni ɲaana, a ti yabo. A ti wa xa kabana hinuyi, Alla xa di deŋeya, xigana xa kaba, i xa di toxono, a ti yabo. A ti ke ɲini batiye ŋo, a ɲame wo. Ɲame, ok, muno batenni hotana yi kene. Ɲamarindana gana kitoyi, degume ŋana ti xa da keɲa, debendi ho tangaro munondi a ɲaxani muno bateɲa. O na dabari. Sasa wallani. Kagume ŋa da ko. Mairie ŋa da ko. Gouvernement ŋa da ko. Mali ŋa da déclaré. A na dabari. Xaramoxo ŋa da ko. Sere ɲago ɲamarun kinni. Nanti a ɲa. Hari Alla kute ɲagani ke ŋa xa na ɲaana. Parce que sere tana da ɲamarun kinna xay. Sere ɲa ga da xa kaba nanti ken nta ɲaana yere lenki. Alla n batten xani. A xa gumpay mana ɲaana. Salle xate ɲangene. Wonto salle. A salle tadi de. Alay golle. A ɲigo, fada ka gollini a koy. A ɲime. Ɲamarinden do kabandana ga kitaŋa, a nan kaba Alla xalleŋa, an na wara. Alla ga da hobe deŋe, a na ta na toxono, an na toxono. Alla ga da kebe haramu, a nan ŋara, an na ɲa. Ke ya toxoni hilla kappe. I tuwano, a di battanan xoro. Kunda gara gabe, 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 gabe ɲa, o dina ke haga bono ti ke ɲi. Bidiya gabe, gabe, kiso a ɲaxe ŋayi. Tuwana garanto ku anda dabari. Tuwana garanto ɲana yirdu gabe litini, na lada gaben ko, i da bati moxo gaben ko, gar duro, duro, duro. Anta Qur'ana di, Alla ma ko, faren ma ko, sahabanun ti tu. Kina bulisandi soro kamma. Ti wori kari hulana ɲa dabarini, kari hulana ɲa dabarini, kari hulana ɲa dabarini. Axa gana Alla xallen pitta, ken bire xa wada xa tuwanon batte, axa wada xa battanan xoron batte, fulana ga ɲa dabarini, an ke ɲa n pasu ke ŋa ba. Fulana ga ɲa dabarini, xa gunga kun baka tuwaxu di ba. Fulana nu ɲa dabarini, kun cire siri xoro, xa gunga hari tintoro kun ŋa ba, xa nta santini baka wure. A ɲa Alla xallen ŋa de. Fulana xoore suntano, a ga faren baka xorono. Fulana tuwana xoore suntano, a ga hari faren xarallen cire gani. Alla xallen do faren xallen dangi halle. Ɲamarindana do kabandana gano an ga battata. Ken nan ɲa toxonni muno batte. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "اتخذوا أحبارهم ورهبانهم." Alhuden do ba nasarnu ɲan do samay. Hari kelenki kunna kunduɲa. I tuwano ŋana hobe ko, i nta bakka di koy. I kun tuwano ku ga da hobe ko. A ga bogu. I ga ra wara sellaŋa. A ɲame, golle ɲaana ti ke ɲi. I église gumu ku ɲani battano. Ku ŋana hobe ko. Tonŋu do garampinta di. I ku ɲa dinan daga kitteni ke. Alla kono da Qur'ana de. Silamaxu daga kitte heti ke. Ke heti Alla xalle. Ke ni kafira ku ɲa. O n golli ti tuwanan digamen ŋa. O na muruna gara ke digame be ko a na minna. Dalil. Dalil nan bagu Qur'ana di, an bagu faren gollen do, a sehen do, a istiqraratin di. Dalile ga nta yi tanni, o na digame ke hitana, o wa ɲimme, o ma bara ɲimme de. Mais an ga da ke digame be ko lesile nta yi tonŋu fe, o nta yi. Na. Allah subhanahu wa ta'ala ti i di tuwano, a di battanan xoro. I di raga bati honi, ni raga kamane, Allah ga he. والمسيح ابن مريم. I da Isa bun Maryama xa batu. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا. Isa xa mi ɲamari hoho ganta ti na Alla batu, bati ho baane. Isa ma bati hono hilli koyya de. لا إله إلا هو. Tonŋu bati kamane su nta Alla ga he. سبحانه عما يشركون. Sennaxu ŋa Alla danŋa na sendo bakka hoho i ga ken batta kayina Alla. يريدون. I ku ŋa ra mundini. أن يطفئوا نور الله بأفواههم. I na Alla diina ke noron kari ti raqun ŋa. ويأبى الله. Alla ken xawa balla. إن لم يتم نوره. Ganta ti i ni noro ke timmandi silamaxu, sere be ga gajaŋa da anta gajaŋa xa hu. I kun da ra muru i na silamaxu ke noron kari, a yinben nan kara an canki. Kamane ma duŋe de, ganta i ni noro ke timmandiya. ولو كره الكافرون. Hari siran kahirunu ga nda ken xoni. هو الذي أرسل رسوله بالهدى. A ni kamane be a ga di faren xeyti kande ŋa. ودين الحق. A do tonŋun diina. ليظهره على الدين كله. Kudo a na bangandi nan nindi diinan kutencu su kamma ɲiɲe ke yaxen kamma. ولو كره المشركون. Hari illa kapano nga mbara ke ŋa, anta gemme o, me i sentadi. Alla diina ŋa toxo ho bangantey, awa toxo hero konintey, awa toxo ho kamuraganke. I be ga na gaja di, an gaja xafu, an na yagu xa ho, an na bono xafu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga kande killen po sira Allah ganda koy. Allah gando kanda gando lagarun cironde ganda xeri ɲaŋo da gando takke ɲa jannayi. Sun xaso ntimme mo sira Allah ganda ɲaŋo da gando islamin to ko man to mannillahi.